Mari batamang deng kita mo babeking kalopak bunga anggrek akrilik dengan metode yang kita sering pake untuk bunga anggrek akrilik model tumpuk, yaitu metode tanpa ribet, hanya menggunakan kawat pita. Dan bahan yang kita da pake yaitu batu diamond ukuran 12 mili warna pink Fanta, kita pake daun lengkung warna kuning, pake keripik Dove sedang warna pink Fanta, dan pake keripik besar warna kuning mutiara. Buat bunda-bunda samua yang mo ikuti kita pe tutorial, mari jo siapkan bahan, trus boleh ikuti kita pe cara babeking atau kita pe tutorial. Ini seperti yang kita da bilang tadi, dengan metode tanpa ribet, hanya menggunakan kawat pita, jadi pasti dia pe cara nda susah-susah. Ini kita da beking ada berapa kelopak, jadi kita beking berapa kelopak supaya boleh mo ikuti kita pe cara beking, supaya mo ikuti, atau mo belajar, mo lia-lia, nda susah mo ikuti. Oke, jadi ini ada berapa kelopak tadi, dia pe kelopak pertama. Ini ada kurang lebih ada tiga kelopak yang kita ada record. Jadi kita berharap boleh mo ikuti dan jangan pastiu. Supaya bunda-bunda atau sapa yang mo belajar boleh lia-lia ulang. Kalo cuma satu, pasti ada mo sadikit tabingo-bingo mo lia. Jadi kita bikin berapa kelopak supaya nda susah. Oke. Ini depe kelopak kadua. Jadi bahan yang kita pake batu diamond, daun lengkung, keripik sedang, keripik besar. Nya perlu warna sama, yang penting depe bahan ada yang so sama yang mo beking. So boleh beking no, so boleh belajar-belajar. Minimal for mo prong-prong di rumah, so boleh dapa beking, so nda perlu mo beli. Ini kelopak kadua. Jadi ada tiga kelopak yang kita da beking. Jadi ini rangkaian terakhir. Jadi kita sampe so bikin tiga supaya perhatikan cara kita mo ba rangkai supaya nda mo susah atau nda mo salah. Deng yang masih babatanya bahan, kita belum ba sadia bahan. Jadi di Galeri Bunga Akrilik belum menyediakan bahan, eh. Jadi untuk bahan silakan cari di toko-toko online. Jadi di Galeri Bunga Akrilik belum menyediakan bahan, yang ada cuma bunga-bunga yang so ready siap dipajang. Oke. Jadi buat bunda-bunda semua yang belum juga sempat kita balas komentar atau belum kita sempat balas inbox, mohon kesabaran dan pasti kita mo balas satu-satu. Oke, ini depe kelopak so klar. Kali ini kita ada sementara bagulung kelopak bunga anggrek akrilik model tumpuk di tangkai atau di batang. Ini satu batang atau satu tangkai ini kita pake tiga kelopak sedang dan empat kelopak besar. Mari batamang deng kita di sepanjang kita mo bagulung, dan kita berharap jang jaga pastiu ne deng kita pe uploadan-uploadan yang pasti seputaran bunga akrilik. Oke, lanjut. Ini sementara bagulung di tangkai, sekarang so depe kelopak besar. Sama yang kita da bilang tadi, kita pake kelopak sedang tiga, kelopak besar empat. Jadi untuk mo bagulung, sesuaikan jo dengan yang bunda mo suka. Kalau kita, ini kita beking kelopak sedang deng kelopak besar. Kadang juga atau biasa juga kita pake kelopak besar samua, tapi ini kita campur sedang deng besar. Trus dia pe tangkai yang kita da pake, ini pake kawat galvanis atau batang yang kita da gulung ini Depe nama kawat licin di toko bangunan atau kawat galvanis. Ukuran 14 mili. Jadi untuk jaga beking bunga anggrek begini, depe tangkai harus pake yang sadiki babesar. Kalau mo beking lavender, boleh yang 16, karena lavender kan dia nda talalu berat-berat. Deng depe posisi kalau lavender kan torang tegak-tegak, nda perlu mo lekuk-lekuk mo beking dia bentuk-bentuk bagimana. Kalau anggrek harus sadiki bakeras karena ini kan dia mo bentuk se balekuk, se lekuk-lekuk bagimana tong pe suka, jadi harus sadiki keras dan kuat depe kawat. Oke, ini depe hasil yang setelah kita da gulung tadi, tiga sedang, empat besar depe kelopak. Oke. Ini depe hasil kita da gulung, dan jangan lupa di-share-share atau dibagi-bagikan biar yang lain boleh mo belajar. Terus menanam bunga anggrek akrilik model tumpuk di pot. Dan ini kita sementara ada tanam dia pe daun tandurusa. Ini kita so nda record dari awal karena nanti dia pe durasi terlalu panjang, nanti so bosan lah, so pasti mo lia kita pe tutorial proses batanam ini. Jadi ini kita sementara tanam depe daun tandurusa. Ini depe proses yang kita ada tanam ini satu-satu. Jadi dari depe tangkai ini semua dalapan kita tancap satu-satu atau tanam satu-satu, nda ada kita tanam sekalian atau gulung sekalian baru tanam, nda. Jadi satu-satu. Dari depe tangkai baru kita tanam depe daun anggrek latex. Terus ini sementara tanam depe daun tandurusa atau torang bilang di sini, atau biasa dibilang kijang rusa. Kalau torang di sini bilang tandurusa. Jadi ini sementara tanam-tanam depe daun aksesoris. Jadi untuk penggunaan daun aksesoris di bunga anggrek akrilik, usahakan kase banya supaya depe bunga dapa lia gaga dang to. Kalau depe daun jarang-jarang, kong cuma sadiki-sadiki mo hemat-hemat, boleh katu mo hemat-hemat, mar depe bunga nda talalu bagus mo lia. Jadi usahakan kase banya supaya dia pe penampakan dari depe bunga ini cantik. Ini kita sementara tanam daun apa yang bilang ini? Ini daun kusu-kusu atau apa? Ini pokoknya daun aksesoris lagi. Jadi kita kase tambah banya supaya dapa lia bagus. Jadi untuk daun anggrek latex kita pake tiga. Dan untuk daun kijang rusa atau tandurusa ini boleh dua. Dan untuk ni aksesoris tambahan ini sejenis daun kucai atau daun kusu-kusu ini kita pake satu. Oke, bunda-bunda, ini dia pe proses batanam so klar. Ini tu hasil yang kita tadi da tanam. Jadi yang mo ikuti, silakan siapkan bahan, terus boleh belajar-belajar di rumah. Ini dia pe cara batanam juga nda susah-susah amat, jadi gampang untuk bunda-bunda samua mo ikuti. Deng mohon kesabaran bagi pertanyaan-pertanyaan yang muncul di kolom komentar yang belum sempat kita balas satu per satu. Jangan berkecil hati atau merasa belum balas atau sebagainya. Ada depe waktu, karena semua kita masih banyak komentar yang kita ja balas satu per satu ataupun inbox-inbox. Oke, Bunda, bye.